Tırnak deyip geçmeyeceksiniz öncelikle. Tiroidin bir belirtisidir, vitamin eksikliğinin bir belirtisidir. Biz size bir tırnak güçlendirici yapalım. Evet. Onu yaparken de isterseniz üstünden konuşalım. Vazelinler her yerde satılıyor biliyorsunuz. Eczanelerde de var. İşte ya 50 gramlık ya 100 gramlık kutuda bunlar. Bizim kutumuz 100 gramlık. Biz 25 gram kullanacağız. Yani dörtte biri. Dörtte birini kullanıyoruz. Aynen öyle. Dörtte birini kullanacağız. Tırnak güçlendirici doğal tarifimiz için 25 gram vazeline ihtiyacımız olacak. Yani yaklaşık 1 yemek kaşığı. İçerisine 1 yemek kaşığı sızma zeytinyağı ilave ediyoruz. Neden? E vitamini deposudur. Tırnaklar genelde E vitamini eksikliğinden böyle beyaz beyaz nokta. O bende çok oluyor. Evet, o genelde E vitamini, eksikliğidir. eksikliği. Evet, başka şeyler de olabilir ama genellemesi bu yöndedir. Arkasından 1 yemek kaşığı papatya yağı ilave ediyoruz. Çünkü bazen matlaşır tırnaklar, böyle solgun görünür, o beyazlığını kaybeder. Çok oje sürünce de mi olur? Oje sürünce de olur, oksijensiz kaldıkları için olur. Papatya yağını da bunu geri kazandırmak için koruyoruz. Bu da 1 yemek kaşığı. Ve 1 yemek kaşığı da aloe vera, yani sarı sabır diye bilinir Türkiye'de. Ondan ilave edeceğiz. Yanık olduğu zaman sürülür biliyorsunuz. Herhangi bir hücre hızlı yenilensin diye sürülür. Burada aslında uzamış olan tırnağa değil, tırnağın gelecek olanına hitap ediyoruz biz. Evet. 1 yemek kaşığı da aloe veramızı, Çok da güzel kokuyor. değil mi? Bunu arzu ederlerse evde yaparken benmari, yani kaynar suyun üstüne koyup daha hızlı karışmasını sağlayabilir izleyicilerimiz. Tırnak güçlendirici doğal kremimize son olarak 1 yemek kaşığı aloe vera ekledik ve krem haline gelene kadar karıştırdık. Güzelce karıştırıyoruz. Bu saklanabilir bir karışım. Yani bunu mesela bu kaptan daha küçük olabilirdi. Bu kap bitmiş olabilirdi. İçine koyup tamamen bitene kadar, tabii böyle aşırı işte kaloriferin üstüne sobanın yanına koymadan tamamen bitene kadar kullanabilirsiniz. Yani ısıyla ve sıcaklık, düşük sıcaklıkla, yüksek sıcaklıkla Evet. karıştırmadan, daha doğrusu ona maruz bırakmadan Evet. saklayabiliriz ürünü. Saklayabiliriz. Tırnaklarınızı da bir sürelim mi? Tabii, Aslında buyurun. sürmenin de bir tekniği var, yani öyle düşünmek lazım. Ojesiz olması lazım. Herhangi bir başka bir şey olmaması lazım. Ojesiz temiz tırnaklara hazırladığımız karışımı sürmeye başlıyoruz. Pervin Hanım doğal tırnak güçlendiriciyi hangi teknikle süreceğimizi gösterecek. Tırnağınızın büyüdüğü yere, çıktığı yere sürüyorsunuz. Masaj yaparak kenarlarına da yediriyorsunuz. Hem tırnağınızı sertleştirip kalitesini arttırırken etrafındaki tırnak eti dokusunun da yumuşamasına yardımcı oluyor. Böylece tırnaklarınızı itip manikür yapmaktan da kurtulabilirsiniz. Bu şekilde hafif basıyorum farkındaysanız. Çünkü neden baskı yapıyorum? Dolaşım olsun diye. Amacımız her zaman dolaşım. Tırnaklarınızın sertleşip kırılmaması için doğal kremimizi tırnak köklerine masaj yapar gibi uyguluyoruz. Bu sayede tırnak etlerinin de yumuşamasını sağlayacağız.